Alright, mga kasimanwa, live kita iya makaron sa may Barangay Tigayon sa aton kara nga banwa it Kalibo, kon siin ngani may sangka aksidente nga nag-untad makaron yama nga agahon, mga kasimanwa, Disyembre 1 makaron, no, mga kasimanwa, kon siin imbolbado kara sangka saeakyan ag raya kara nga motorsiklo. Mga kasimanwa, wasak gid ngani, no, rong raya kara nga motor ag prente nga portion ku raya kara nga puwang nga saeakyan. So, gindaea sa ospital rong sakay ku raya kara nga motorsiklo, mga kasimanwa. Uwa mat ana. So, pag ano mat, ginahatod ko ano sila sa ano, sigulag sa Haturan. Uwa mat. Ako na, pero okay mat. Iya mat sa. Ipauna lang naman ko. Ikaw ro driver it saeakyan, sir? So, pila taga niya ikaw, sir? Pila taga niya ikaw? 41. Iya. Bali, siin kamo halin, sir? Kaina, sir? Karon sa amon. Sa inyo gid? Oo, Patiyug. Dikara man lang. Oo, Patiyug ngani kami. Oo. Ay, ano, so pagka medyo nag-clear-clear, nagtiyug kami, daywa gid kami gasueod tricycle nga ina man sa kapitbahay namon. Kita man nana ngani madasig eh. Sa pagtiyug namon, ay wa siguro sana naka, ano, oo, ay harong gid anang, ano. Pila ro sakay it motor nga? Motor, daywa. Daywa sanda. Ano ito, sir? Puro-bayi? O. Hindi, bayi kuno eh, mga ano. Bayi ro driver, sir, tas eakin ang. Panganay nakakita ako, nakabusig na iya man namin mo. So, kamo tatlo kamo sakay tanan, sakay tanan. Ako, ang unga nga daywa, si misis, at gabantay. Lima. So, lima gid gali kamo, sir. Nakatabok unta kamo ya, sir, bago? Nagatabok eon. Kasi karon eon kami eh, nakasubra eon kami sa ano eh. Medyo nakaano eon kami. Kaya, ara eon daan ang ano. Siguro I don't know kung ano na gid. Ay, baskog gid ang mayad ron, sir, eh. Pa kaya wasak gid ana. Ay, kamusta, sir? Istanan nga ngani na akong dikara na paano may hamak ako, nakaliko ko pat makarang. Kamusta kamo, sir? O, sakay, okay ba ta? Okay man ta. Kamusta ing mga unga, sir? Siin sanda makaron? Ato ing pauna lang namon. Oo. Ay, may dyang abi raya ra anang inigo ko sa prente. Ay, ro, ano, sir, do sakay it motor? Do sambilog ay medyo, siyempre, dato siguro, I don't know kung sin-o kanda ro driver, dahil ang bago bayi imaw kuno eh. Ay, ratong sambilog, partner nana ay, medyo may ano ri kara hay, na ano siguro sa, may helmet mat imaw, pero Oo, ngani may helmet na to sa daywa, no? Oo. Pilang dag-on ngani ikaw, sir? 41. 41. Okay. Ato rong sugid mat, mga kasimanwa, ku driver it raya kara nga saeakyan, no, sangka 41 anyos. Maghalin imaw sa anda kara nga baeay, iya man lang man ngani sa tabok ra, mga kasimanwa, iya kara sa may bahin it Barangay Tigayon. Ag palikoon da sanda, ay magahatod, no, sa anda kara nga mga unga sa eskwelahan, ay Lunes makaron ra nga adlaw, mga kasimanwa. Ag wa siguro kapan-o rong raya kara nga motorsiklo, no, ngani ha sunggaban. Nagkasunggaban ta sanda dikara, ag ginasugid nga rong eaeaki nga sakay ku raya kara nga motorsiklo, ay nag-angkon kara it nina sa ana kara nga may dahi nga porsyon, mga kasimanwa. Kung kaya ibalik, alsa. O, wasak gid ana rong prente nga porsyon ku saeakyan, kamanaman rong motorsiklo, mga kasimanwa. Ay, kara ro aton nga mga katapod kapulisan para ngani nga ayuson naton kara nga trapiko kay naging traffic ro karsada naton dikara, no. Bangod man ngani sa raya kara nga aksidente, mga kasimanwa. Mayad yama nga wa man ta dumiretso sa may baraka, dikara sa gilid it karsada rong raya kara nga saeakyan, mga kasimanwa. Wasak gid ana rong raya kara nga motorsiklo, mga kasimanwa. May mga helmet mat ana. rong driver ag sakay, no, ku raya kara nga motorsiklo. Ginasugid nga bayi ta kuno rong driver kara, mga kasimanwa. Ag ito ta sanda ra halin, no, sa direksyon ku raya kara nga raya kara nga area ku karsada kara para iwas traffic. Sa direksyon it raya kara nga banga, no, rong motorsiklo ngara, mga kasimanwa. So, gina-ano, napatindog it aton kara nga kapulisan ang raya kara nga motor. Ag pagadaehon anay raya, no, sa aton kara nga estasyon it kapulisan, no, para sa nagakaigo kara nga disposisyon, mga kasimanwa. So, gindaea anay sa ospital rong mga sakay ku raya kara nga motorsiklo. Daywa sanda ra ro sakay it motorsiklo, ag lima mat-a rong sakay ku raya kara nga saeakyan, mga kasimanwa. Daywa ka unga, misis it raya karon nga driver, ag sambilog pa gid nga bayi anda kara nga sakay, mga kasimanwa. So, napatesting it paandar kung mapaandar pa ro raya kara nga motorsiklo. Liso, liso. Oh, ron. Paandara na eon, abi, tol. So, hayra rong sitwasyon makaron. Abo mga saeakyan, no? Abo nga mga saeakyan makara rong nagabiyahe kay raya karon nga may klase, may trabaho makaron nga adlaw it Lunes. Ay, gali. Di ba may remote ka? Remote. So man, mga kasimanwa, sa mga motorista naton nga nagabiyahe makaron nga oras hay magdahan gid kita, no? Kay hara, buena mano gid ana makaron nga adlaw ra it Lunes, Disyembre 1, no? Rong raya kara nga aksidente ngara, mga kasimanwa. Sa uman, iya raya natabo sa may Barangay Tigayon, sa banwa kara it Kalibo. Ag kaina eang gid ra nga agahon, mga kasimanwa, kung sa siin, 41 anyos rong driver ku raya kara nga saeakyan. Ag daywa rong sakay it motorsiklo nga gindaea eon makaron sa ospital, mga kasimanwa. So, makaron hay pagadaehon anay rong raya kara nga mga behikulo, no, sa aton kara nga estasyon it kapulisan sa Kalibo Municipal Police Station, para sa anda kara nga nagakaigo nga disposisyon, mga kasimanwa. So, raya anay ro aton kara nga maihatod nga report, live report, maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Jenny Lingano, it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.